E Congreso di Kibra e Silencio a cuminsa, cu ta e Congreso di Abuso di Mucha, cu ta pa tur e trahadonan cu ta cu ta cu ta traha cu mucha anto. E awe tabatin workshop, dus awe nos a pone tur e señalamiento con e hendenan tin cu documenta e lesionnan cu nan ta weita ora cu nan wak mucha cu tin problema, cu tin cu tin. Problemanan físiko, kon pa hasi kombersashonnan ku e mayornan i kon pa hasi diferente otro kos i tambe pa nos kuminsá ku e meldcode pa pone un sorto di base pa e meldcode por wòrdu realisá aki ta Aruba tambe. Aktualmente nos tin masha hopi hende ta trahando hopi duro riba e Tema di abuso di mucha, pero lastimamente e trahamento hunto no ta no ta concretisa pavia cu tur hende ta bezig cu diferente cosnan. Anto esey ta pone cu actualmente bo no ta yega na un consenso na kico bo tin cu haci. Dus eigenlijk loke nos ta purbando di haci ta pa pone Tur e e gruponan kuminsá pensa meskos, kuminsá deskribí kosnan meskos i kuminsá traha huntu. Dus esei ta pone ku bo ta kibra e ijs, anto e ora bo tin un un akseso mas fásil na otro personal òf otro hendenan ku tambe ta traha ku abuso di mucha. E frekuensia no ta mas hopi ku ántes. Probablemente Paso semper e tawat'ei, semper el a existi, pero awor aki bo ta wak e mas, e ta mas visibel y mi ta kere cu awor aki bo ta haya mas hende cu ta cu ta bin padilanti cu casonan cu tawata pasa semper, pero cu awor aki bo ta bo ta echt haya cu hendenan no ta keda keto mas. Anto esei ta loke nos ta contento cune di un banda, pero di otro banda e ta abarca cu bo ta haya hopi mas trabou pa haci, no solamente como medico pero tambe como trahador social, como maestro, dus tur cos ta wordo canalisa mas hopi y a consecuencia cu e tur cos ta mane keda e ta acumula, dus esey ta hopi fastioso tin ora, pero awor aki nos ta trahando pa esey tambe por mehora, pa nos tin miho guia, pa nos tin miho caminda pa cana. Esaki ta E Arubiano, bo website.